Ambroxol 30 mg 10 tablet kategori batuk dan flu. Deskripsi Ambroxol adalah agen mukolitik yang bekerja dengan cara meningkatkan sekresi saluran pernapasan dengan meningkatkan produksi surfaktan paru dan merangsang aktivitas silia dan menghasilkan peningkatan pembersihan mukosiliar serta peningkatan sekresi cairan yang memfasilitasi pengeluaran dan meredakan batuk. Obat ini digunakan sebagai sekretolitik pada gangguan saluran nafas akut dan kronis khususnya pada eksaserbasi bronkitis kronis dan bronkitis asmatik dan asma bronkial. Dalam penggunaan obat ini harus sesuai dengan petunjuk dokter. Indikasi umum informasi obat ini hanya untuk kalangan medis. Sebagai sekretolitik pada gangguan saluran nafas akut dan kronis khususnya pada eksaserbasi bronkitis kronis dan bronkitis asmatik dan asma bronkial. Komposisi Ambroxol 30 mg. Dosis penggunaan obat ini harus sesuai dengan petunjuk dokter. Dewasa dan anak lebih besar dari 12 tahun, 30 mg, 2-3 kali sehari. Dapat ditingkatkan hingga 60 mg. Max. 120 mg per hari. Aturan pakai sesudah makan. Perhatian harus dengan resep dokter. Hati-hati penggunaan pada pasien dengan tukak lambung atau duodenum, diskinesia silia, dan kondisi bronkial, gangguan ginjal dan hati, anak-anak, ibu hamil dan menyusui. Kategori kehamilan, kategori C, mungkin berisiko. Obat digunakan dengan hati-hati apabila besarnya manfaat yang diperoleh melebihi besarnya risiko terhadap janin. Penelitian pada hewan uji menunjukkan risiko terhadap janin dan belum terdapat penelitian langsung terhadap wanita hamil. Kontraindikasi hipersensitivitas. Efek samping pemakaian obat umumnya memiliki efek samping tertentu dan sesuai dengan masing-masing individu. Jika terjadi efek samping yang berlebih dan berbahaya, harap konsultasikan kepada tenaga medis. Efek samping yang mungkin terjadi dalam penggunaan obat adalah mual, muntah, diare, dispepsia, mulut atau tenggorokan kering, sakit perut, mulas, hipostesia oral atau faring, disgesia. Berpotensi fatal, jarang, reaksi anafilaksis misalnya syok anafilaksis, angiodema, ruam, urtikaria, pruritus. Golongan produk obat keras merah.